صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай Зулкъаъдат бетта чу да вай, ах бутт дӀабаьнна, дӀадехьаяьннай ха. Иштта ер бутт, июнь бутт чакхбоаллаш, Зулхьиджат бутт хьахул, юха пӀаьраска дийнахьа малагӀа ди кхайкадергда вай. Иштта воаш дезагӀа дола хӀама, цу езача хана вай духьал долхаш хилча, вай Ӏамал совъяргйола хӀама, из хьоахадергда вай. إن الله عز وجل, Веза-Воккха волча АллахӀо, خلق الزمان, зама кхеллай Дала, بقدرته, ший низ кхачарца. وفضل بعضه على بعض بحكمته. Цу заман цхьа баӀза, цхьа дакъа, цхьан дакъал тӀехьа дезагӀа даьд Дала. Массайола ха цхьатарра йоацаш, ханаш езагӀа йолаш. بحكمته, ший хьикматаца. قال سبحانه, Дала йоах Къуръан тӀа: وربك يخلق ما يشاء ويختار. Хьа АллахӀ шийна ловр хьакхоллаш ва хьона, шийна ловр хоржаш ва хьона, аьннад. وقد خص عشر ذي الحجة, Зулхьиджат беттагӀа 10 ди Дала хьабелгалдаьккхад, بمزيد من الشرف, цунгахьа дуккха сов долаш, сий долаш дола хӀамаш хиларца. Цу гӀурбан беттал Зулхьиджат беттагӀа доагӀаш дола хьалхара 10 ди Дала кхыча деношта юкъера хьакъоастадаьд Дала. فأقسم بها, царца дув биаб Дала, لعظيم منزلتها, цар моттиг йоккха йоландаь, еза йоландаь, цу 10 дийнаца Дала дув биаб Къуръан тӀа. فقال تعالى, Дала йоах Къуръан тӀа: والفجر وليال عشر, йоах Дала. Ӏуйренах дув буъ, 10 бийсах, цу Зулхьиджат бетта хьадоагӀаш йола 10 бийса шоай деношца цхьана яхилга да из, царех дув буъ, йоах Дала Къуръан тӀа. ТӀаккха хӀана харжад Дала уж 10 ди кхыча деношта юкъе? تميزت, хьакъоастадаьд, لأنها, уж денош, جمعت أفضل الأيام وأكرمها, деношта юкъе дезагӀа дола денош, сий долашагӀа дола денош цу 10 ден чухьа чудоагӀандаь. وفيها, цу 10 ден юкъе доагӀа يوم عرفة, Ӏарафат ди. Макка баха нах Ӏарафате соц оал-кх вай, ийслагӀа дола ди Ӏарафат ди да. Дала цига дӀа мел водаш вола сага хьажол къоабал долда. وهو اليوم التاسع, ийслагӀа долаш дола ди да из, من ذي الحجة, Зулхьиджат гӀурбан беттагӀа. الذي, из бутт ба из, قال عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم, цу дийнагӀа пайхамаро ший хьадисагахь фу аьннад: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار. Деношта юкъе ди ма дац шоана дукхагӀа Дала ший лай жожагӀатенах хьалхавиташ, من يوم عرفة, Ӏарафат денал. Хьал Ӏарафат дийнахьа миссел Дала жожагӀатенах адам хьалхадуташ, ший лаьш хьалхабуташ ди дац. ТӀаккха из цун чухь хилар, из деза хилар белгало я. وفيها, цу 10 ден чухь, يوم العيد, Ӏид ди а доагӀа цунгахь. وهو اليوم العاشر, 10-лагӀа дола ди да из, من ذي الحجة, Хьиджат беттагӀа. Зулхьиджат беттагӀа, гӀурбан беттагӀа. وهو يوم عظيم, доккха ди да из. عند الله, Далла гарга. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: إن أعظم الأيام عند الله تعالى, Далла гарга дезагӀа дола деношта ди, يوم النحر, гӀурбан урс хьокхаш дола ди да шоана. Иштта гӀурбан урс хьакхар деза да, тахан ший гӀурба дергдола саг, ший гӀурбан лохаргдолча хӀамана саг хьажар, моттиг белгалъяккхар, шийна къахьегар дезагӀа долча хӀамах да из. كما اجتمع فيها من أنواع العمل الصالح لم يجتمع في غيرها. Кхычахьа йоацаш йола Ӏамалаш шийгахьа гуллуш дола денош да уж. МалагӀа дар? من صلاة, Ламаз, Ӏид ламаз да, гӀурбан урс хьокхаш дийнахьа мара дац. وصيام, хьалхара ийс ди марха кхабар да. وحج, хьажол да. وصدقة, сагӀа да. ودعاء, дуӀа да. Уж деррига хӀамаш шийгахьа гуллуш йола ханаш хӀанз вайна хьайоагӀаш яраш. ТӀаккха вай фу де деза, цу деношта вай духьал долхаш хилча, иштта Дала еза яха хьайоагӀаш хилча, мишта пайда баккха беза вай вошта? МалагӀа наькъа тӀехьа пайда эцаргба вай? يغتنمها المسلم بكثرة الأعمال الصالحة, вошта пайда боаккхаргба вай дукха цӀена Ӏамалаш хьаярца. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله, цӀена Ӏамал хьаяр шийна чухь Далла дукхагӀа, أحب إلى الله عز وجل, Далла дукхагӀа дезаш ма дац шоана, من هذه الأيام, укх денол, аьннад. ХӀанз Ӏодувцаш дола 10 ди Далла эггара дукхагӀа цӀена Ӏамал яр дезаш дола денош да уж. وهي من أعظم مواسم الطاعات, иштта адамо езагӀа йола Ӏамал хьае аьттув болаш йола ханаш, моттигаш я уж. التي يحرص فيها المسلم على التسابق إلى الله تعالى بفعل الخيرات. ХӀара бусалба саг дика хӀама хьадеш, дикача хӀаманга хьалхавала гӀерта везаш йола ха я из. Къудси дола хьадис да-кх: وما تقرب إلي عبدي بشيء, йоах яхаш, Дала йоах яхаш вай пайхамаро хьайоах, صلى الله عليه وسلم: сона хьагарга ма вена вац са лай, أحب إلي, сона дукхагӀа дезаш, مما افترضت عليه, аз цунна тӀехьа парз даьча хӀамал, сона дукхагӀа дезаш долча хӀаманца сона гарга ма вена вац, йоах. Парз даьр фуд? Ламаз да, парз даьр марха да, хьажол да. Цу Ӏамалашкахьа вай чӀоагӀа хилар, вай уж Ӏамалаш яр. وما يزال عبدي, са лай дӀавалац хьона, يتقرب إلي, сона гарга воагӀаш хиларах, йоах Дала, بنوافل, суннат ламазашца, суннат Ӏамалашца, حتى أحبه, сона из дукха веза валлалца. Хьал суннат Ӏамалгахьа вай дӀадолхаш хилча, из Ӏамал еш хилча, Далла дукха дезар эц вай цигара хьа. والفرائض, парзаш а, والنوافل, суннаташ а, طاعة إلى الله, Далла дӀагаргавугаш дола хӀамаш да уж. وقربى, Далла гаргавугаш дола хӀамаш да уж, Далла мутӀахьа хилар да из. وهي في الأيام العشر, цу вай Ӏодувцаш долча 10 дийнахьа вай уж деш хуле, أزكى ثوابا, маьлагахьа цӀенагӀа да из, дебажагӀа дукхагӀа да из, وأعظم أجرا, йоалагахьа доккхагӀа да из. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من عمل أزكى عند الله عز وجل ولا أعظم أجرا من خير يعمله في عشر الأضحى. Хьал Ӏамалах Ӏамал ма яц дукхагӀа Дала маьл луш, Дала ебеш, цӀенагӀа, дикагӀа йолаш я, цу 10 дийнахьа саго хьаеш йолча Ӏамалал, аьнна, иштта хьадена Элчан хьадис да. Цудухьа вайна тӀехьа да, уж ханаш массаза ухаргья аьлча бакъ дац, массаза уж ухе вай хургда аьлча бакъ дац. ТӀаккха вай цунах вошта пайда баккхар. فالصلاة, ламаз, ركن من أركان الإسلام, бусалба дина маьженех маьже я-кх ламаз. وهي مقدمة القربات, Далла хьо гаргавугаш долча хӀаман эггара хьалха латташ дола хӀама да из. إذا صلحت, из ламаз цӀена дале, صلح سائر العبادات, кхыдола Ӏибадаташ цӀена даь Дала дӀаэц вай. Иштта вай ламаз цӀена хила хьожаргда, цӀена хилийта хьожаргда вай. Дала Къуръан тӀа йоах, قال سبحانه وتعالى: حافظوا على الصلوات, ламазаш лораделаш, шоай ламаз цӀена хилийталаш яхаш, Дала Къуръан тӀа ламаз лорадеш амар ду вайга. والأيام العشر من ذي الحجة, гӀурбан беттагӀа 10 ди. الثواب فيها, Дала царгахьа луш бола маьл, مضاعف للمصلي فرضا كان أو نفلا. Фарз ламаз вай дой а, суннат ламаз вай дой а, Дала луш бола маьл совбоах вайна. Вай хьадеш долаш дола парз ламаза маьл кхыча хана чухь болчул дукхагӀа Дала маьл луш, суннат Ӏамалагӏа маьл дукхагӀа Дала луш. وكذلك الصيام, иштта марха да хьона. من أخلص العبادات لله تعالى, иштта Даьла духьа цӀена деш долча Ӏибадатех дола Ӏибадат да из. فعن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара цхьаболча исташа йоах: قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم تسع ذي الحجة. Зуль-Хьиджат беттагӀа ийс ди марха кхоабаш вар пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. ТӀаккха вӀаштӀехьадоаллача беса вай духьал долхаш дола ди ийс ди да уж, уж ийс ди вай марха вӀаштӀехьадоале чӀоагӀа да. Парз дац из, амма бакъда суннат да из, деза да из. والصيام مما يستحب في هذه الأيام, цу деношкахь суннат долчох да-кх из марха. ويتأكد استحبابه في يوم عرفة, геттара чӀоагӀа да из суннат хилар. МалагӀа дийнахьа да? Ӏарафат дийнахьа, ийслагӀча дийнахьа. Воша кхаба вӀаштӀехьа ца доале а, ийслагӀа ди кхабар геттара деза долчунах да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عرفة, Ӏарафат дийнахьа марха кхабар, أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. Хьажал, хьалха дӀадахача шараи, тӀехьа тӀадоагӀаргдолча шараи хьа къиношта каффарат деш да из. Хьа къинош дӀадоадеш да из. Дала хьо къинох хьалхавоаккхаш да из. Иззал доккха дика да Ӏарафат ди. Иштта цу деношкахь, والصدقة برهان, ай цун маӀан, على صدق الإيمان, Ӏа луш дола сагӀа белгало я хьона, йоах. Сен белгало я из? Хьа иман бакъ хилара тӀехьа. Хьо сагӀа дӀалуш вале, уж денош теркалде, сагӀа масса йолча хана чухь мегаргда, могадаьд, хӀаьта уж денош белгалдоахаш я, цу хана Ӏа сагӀа далар белгало я хьона, сен белгало я? Хьа иман бакъ хилара. والرغبة في التقرب إلى الرحمن, хьа безам хилар, сенгахь безам хилар, Далла дӀагарга ваха, Даьлацара хьай гаргало тоае. والأجر مضاعف للمتصدق في هذه الأيام, сагӀа луш волча сага цу деношкахь Дала луш бола маьл совбоаккхаш ба. وفي الدعاء, дуӀангахь, يلجأ المرء إلى الله, ше дуӀа деш хилча, къонах Даьлага товш из, Далла тӀаверз из, Даьлагара дех цо. فيستجيب الله دعوته, цун дуӀал Дала жоп лу. قال سبحانه, Дала йоах: ادعوني أستجب لكم. Согара деха, аз жоп лургда шоана. Цудухьа еза ханаш хьайоагӀа, уж вай Ӏамал ювцаш йола Ӏамалаш вай воашта царех пайда баккха хьажа деза. ومن خير الأعمال وأزكاها ذكر الله وهو يصعد إلى الرحمن. Ӏамалашта юкъе дикагӀа йола Ӏамал, цӀенагӀа йола Ӏамал малагӀа я? ذكر الله, Даьла хьоахавар я. Цу деношка Даьла хьоахавар. وهو يصعد إلى الرحمن, Даьлага лакхайоалаш йола Ӏамал я из. Сигаленашкахь лакхайоала Ӏамал я из яха маӀан да цун. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: إليه, цу Даьлага, يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. Иштта Даьлага цӀена Ӏамал лакхайоалаш хилар, из Дала Къуръан тӀа хьехаду. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: الذين, уж нах, يذكرون الله, Даьла хьоахавеш бола нах, иштта тасбихь яккхарца, الحمد لله аларца, الله أكبر аларца, لا إله إلا الله аларца, цар яьккха йолаш йола Ӏамал сигаленашкахь лакхайоаккх из малейкаша. Лакхаяьккхе, حول العرش لهن دوي كدوي النحل يذكرن بصاحبهن. Иштта нокхий мозо санна, нокхий моз доаккхаш бола мозо санна узам беш йолаш из Ӏамал, малейкий хьисапе йолаш, Ӏарша гонахьа гу боах цо, из ше яьккха волаш вола да, цун даь цӀи йоах цо. Цу саго яьккхай со яхаш, цӀи йоахаш, Ӏарша гонахьа гу боахаш хул из Ӏамал. ألا, аьннад пайхамаро, шоана дӀахаза. ألا يحب أحدكم, шох цхьаннена дезаций, йоах пайхамаро, أن لا يزال له عند الله شيء يذكر به. Далла гаргара дӀа ца далар дезаций шоана, массаза шоай цӀи йоахаш, Далла гаргара шоай цӀи йоахаш, гу боахаш хӀама хилар дезаций шоана цу Ӏарша гонахьа, аьнна, пайхамаро аьннад. Из малагӀа да? Цу Ӏарша гонахьа Ӏа яьккха Ӏамал лакха а яьле, малейкий хьисапе, нокхар мозо санна узам беш йолаш хьа цӀи а йоахаш, Ӏарша гонахьа гу боахаш хул из къематди хьадаллалца. فهذه تسبيحات وتحميدات وتكبيرات, уж тасбихьаташ, уж акбараш, уж لا إله إلا الله алараш, الحمد لله алар, تصعد, лакхайоал уж, فتطوف بعرش الرحمن, Ӏарша гонахьа гу боах цар, تذكر اسم صاحبها, из яьккха волча сага цӀи а йоахаш, في هذا المكان المهيب الجليل, цу сий долаш йолча моттиге хьа цӀи йоахийт цар. وذلك من معاني قوله عز وجل, Дала Къуръан тӀа хьадоаладаь аята маӀано из хьахайт хьона, цу маӀанах хьадоал из. Дала йоах: فاذكروني, со хьоахаве, أذكركم, аз шо хьоахадергда, йоах Дала. Из да из, шо хьоахадергда яха маӀан, оаш яьча Ӏамало шун цӀи йоахаргья, аз шо хьоахадайтаргда шоана, йоах Дала. Дала царех долда вай. وقد أوصانا النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано вайга васкет даьд, أن نكثر في هذه الأيام المباركة, цу деношка дукха делаш, من ذكر الله تعالى, Даьла хьоахавар дукха делаш. فقال صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أعظم عند الله, Далла гара дезагӀа ди дац шоана, ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه الأيام العشر, цу деношкахьа цӀена Ӏамал яр Далла дукхагӀа дезаш кхы ди дац шоана. فأكثروا فيهن, царгахьа дукха делаш, аьнна, амар даьд пайхамаро. Фу дукха де, йоах пайхамаро? من التهليل, لا إله إلا الله дукха яхалаш, йоах. والتكبير, الله أكبر дукха яхалаш. والتحميد, الحمد لله дукха яхалаш, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. وهن, уж, вай цӀи йоахаш дараш, الباقيات الصالحات, йихи юсаргйола цӀена Ӏамал из я-кх. ДӀахо вай мел дийца къамаьлаш, хӀамаш, уж дӀадаргда, амма бакъда вайна йихи дусаргдар, вайна пайда баргбар вай хьаяь цӀена Ӏамал я. وغراس الجنة, ялсмалера сомаш да шоана уж, йоах. Цу тасбихьатах ялсмалера сомаш хургда царех. Къахетаме волча Дала ший товфикъ лолда вайна, иштта хьадоагӀаш долаш дола цу дика деношта, цу деза деношта воаш дика Ӏамал е. وضاعف لنا فيها الثواب والأجر, къахетаме волча АллахӀо цу деношкахьа вайна маьл совбаргбола хӀама хьаде, йоал совъяргйола хӀама хьаде иман, товфикъ лолда вайна. وتقبل صالحات أعمالنا, уж вай хьаеш йола цӀена Ӏамалаш Дала къоабал йойла вайра. وارزقنا شكر نعمتك, Веза-Воккха волча АллахӀа дикашта хам бе Дала иман, товфикъ лолда вайна. Иштта еза ханаш я вайна хьайоагӀараш. ТӀаккха вайна юкъе дукхагӀбола нах Макка баха хила тарлу, юха пӀаьраска хьадалехь. Уж денош царна деза долга, уж еза хана чухь чуболхалга моттиг белгалъяьккхай вай. Иштта укхазара дӀаболхаш бола нах вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, зерате гӀоргба уж. Водар вайгара, вай мехкарча нахагара салам кхайкаде пайхамарга. Дала дӀадахар, юхадахкар беркате долда, никъ атта болба Дала. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: من زار قبري حلت له شفاعتي. Са каша тӀа зерате венача сага са шафаӀат хьанал хиннад цунна, аьнна. Дала царна, вайна пайхамара шафаӀат хьанал долда. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، إن من العبادة التي، цу Ӏибадатах да-кх, يغتنم المرء أجرها في هذه الأيام المباركة, вай Ӏохьоахадаь долаш дола деношкахь, цу гӀурбан бетта хьалхарча 10 денохьа саго шийна пайда боаккхаргболаш, фос йоаккхаргйолаш долча Ӏибадатах Ӏибадаташ да, جميع أعمال البر, цо хьаеш мел йолаш йола дика Ӏамал. والإحسان, цо деш дола дикаш. والسعي في حاجة الآخرين, кхыча наьха хьашт кхоачашде араваьнна цо хьадаь долаш дола дика хӀама. وإدخال السرور على قلوبهم, наха дега дика хетаргдола хӀама дар. فذلك, уж ерригаш а, من أحب الأعمال إلى الله تعالى, Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамалаш я уж. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: أحب الناس إلى الله تعالى, Далла дукхагӀа безаш бараш наха юкъе дукхагӀа везар, أنفعهم للناس, наха шийгара пайда дӀаболар ва, аьнна. وأحب الأعمال, Ӏамалех Далла дукхагӀа езар, إلى الله تعالى سرور تدخله على مسلم, бусалба сага дика хетар дар да хьона, аьнна. أو تكشف عنه كربة, е цун гена яле сагото Ӏа дӀаяьккхар да хьона. أو تقضي عنه دينا, е цох декхар доале, Ӏа декхар дӀадаккхар да хьона. أو تطرد عنه جوعا, моцал цунгахь яле, цунна Ӏа моцал юхатохар, цунна хӀама далар да хьона. ولأن أمشي مع أخي في حاجة, хьо хьай бусалба вешийца араваьнна, цун хьашт долча метте хьо вахар, цунна эшача гӀулакха хьо оттар, أحب إلي, сона дукхагӀа дезаш да, من أن أعتكف في هذا المسجد, يعني مسجد المدينة, شهرا. Пайхамаро йоах, иштта бусалба сага хьашт из дӀавахар, укх маьждиге чу, Мадинатера маьждиге, бетта цо иӀтикаф дарал дикагӀа хет сона, аьнна. فإن قضاء حوائج الناس, наьха хьашташ кхоачашдар, ومد يد العون لهم, гӀо деш дола кулг царна дӀакховдадар, من الأخلاق العظيمة, доккхагӀа долаш долча гӀулакхех да из. التي يحبها الله عز وجل, Далла дукхагӀа дезаш дола гӀулакхаш да уж. ويأمرنا بها في كتابه, Дала Къуръан чу вайга амар даь дола гӀулакхаш да уж. قال تعالى, Дала йоах: فاستبقوا الخيرات, дика хӀамашка сихо елаш, дика хӀама хьаделаш. وقد كان الأنبياء, пайхамараш, عليهم السلام, Даьлера салам-моаршал хилда массаволча пайхамара, سباقين لنفع الناس, наха пайда хургбола хӀама хьадара сихо еш хьалха бовла гӀерташ хиннаб уж. وقضاء حوائجهم, цар хьашт долаш дола хӀама хьакхоачашдара сихо еш хиннаб уж. وكان نبينا, вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, يحرص على نفع الآخرين, кхычарна пайда хургбола хӀама хьадара сутара хиннав из. ويسأل الله, Даьлагара дехаш хиннав из, أن يوفقه لذلك, Везан Даьла, наха пайда хургбола хӀама хьаде товфикъ далахь яхаш. فيقول, оалар цо: اللهم, Везан Даьла, إني أسألك, хьогара дех аз, فعل الخيرات, дика хӀамаш хьадар, из аьттув бех аз хьогара. ويحث صلى الله عليه وسلم صحابته الكرام, сий долаш бола ший асхьабаш сутара беш хиннаб цо дика хӀама хьаде яхаш. فيقول, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من استطاع أن ينفع أخاه, ший вешийна шийгара пайда дӀабалийта низ кхоачаш вола саг, فليفعل, из хӀама хьадолда цо, аьннад пайхамаро. ومر صلى الله عليه وسلم يوما عليهم, цхьан дийнахьа пайхамар царна юхе гӀолла, ший асхьабашта юхе гӀолла ӀотӀехваьлар из. فوجدهم, уж корабир цунна, يعملون على خدمة الناس, наха гӀулакх деш боахкаш, ونفعهم, царна пайда хургболаш дола хӀама хьадеш боахкаш ший асхьабаш корабир цунна. فأثنى عليهم, цар деш долча хӀаман хам бир цо. فقال, цо аьлар: اعملوا, Ӏамал елаш, فإنكم, оаш хьадеш дола хӀама, على عمل صالح, цӀенача Ӏамала тӀехьа да шо, наха шо гӀо деш доахкача хана, наха пайда хургбола хӀама хьадеш шо доахкача хана, цӀена Ӏамал еш дола нах да шо, цу хӀаман тӀехьа хилалаш, аьнна, пайхамаро аьлар царга. عباد الله، إن من أفضل الناس عند الله تعالى, Далла гарга везагӀвар, من وفقه إلى نفع غيره, кхычарна пайда бе Дала шийна товфикъ денна, кхычарна дика хӀама хьадеш вар, наха юкъе дикагӀвар ва хьона из, йоах. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: خيركم, шух дикагӀвар, من يرجى خيره, дикаленга наха дог доахар ва, ويؤمن شره, цунгара доагӀаш долча воча хӀамах нах тешаме бар ва из. Я цунгара во доагӀаргда ма дац, цунгара дика доагӀаргдар-кх аьнна, наха дог доахаш вар, из дикагӀвар ва, аьннад пайхамаро. Цудухьа вайна тӀехьа да хьайоагӀаш йола еза ханаш, Ӏамалгахьа совдаьннадар аьнна ца Ӏеш, наха пайда хургбола хӀама, наха дикален дола хӀама, наьха хьашт кхоачаш хургдола хӀама, маслахьате долаш дола хӀама, из хӀама хьадер цу тӀехьа латтар. وقال عليه الصلاة والسلام, Даьла Элчано цӀаькханахьа йоах: المسلم, бусалба саг, من سلم الناس, нах тешаме баьр ва хьона, من لسانه, ший меттагӀий, ويده, ший кулгагӀий. ТӀаккха вай дика хӀама хьадарах тара воча хӀамах лорадала деза вай. Вай во къамаьлаш дой, вай вӀаший гӀийбаташ дой, вӀаший вай мотт бетте, во хӀамаш леладой, тӀаккха вай мел дар дохаду вай. Цудухьа пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, бусалба саг малагӀа ва, ший меттагӀий, ший кулгагӀий нах тешаме баьр. Цудухьа хьайоагӀаш йола еза ха дикаленгахьа совдаларах тара вочах дов де деза вай. اللهم, Везан Даьла, اجعلنا للخير باذلين, Везан Даьла, дика хӀама хьадечарех делахь тхо. ولخلقك, хьай халкъа, نافعين, пайда бечарех делахь тхо. وبمحاسن الأخلاق متصفين, хозагӀа мел дола гӀулакх тхоца дола долаш, цунца куци долчарех делахь тхо. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. وسلموا تسليما.